Kerido televidentenan di Solucion TV, un cordial saludo fraternal y cu e Spirito di Dios por compaña nos den nos resumen pa asina nos por bib'é den nos curason y practic'é den nos bida. Nos ta na nos les number ocho. E versíkulo di memoria ta den Mateo kapítulo 12 versíkulo 18 i e ta bisa asina aki, Ata mi sirbidó ku mi a skohe, mi stimá den kende mi alma tin goso. Lo mi pone mi spiritu riba dje i e lo proklamá hustisia na e paganonan. E profesia aki ta di akuerdo ku Isaías 42, versíkulonan un te ku shete. Anto e profesia akí ta siña nos ku e Mesías no tabata un rei konkistador di magnifisensia eksterior, sino e tabata un rei i un hues kende ta revelá un karakter di mansedumbre i ta brinda hustisia na tur e nashonnan. E multitut grandi ku nos ta mira den Revelashon shete versíkulo nuebe, Un multitut grandi pará den shelu ku ningun hende no por konta, tabata konsistí di nashonnan, di tribu, di pueblo i lenga. Nan tabata pará dilanti e trono di Dios di e Lamchi ta alabá. Esaki ta demostrá ku Hesus su mishon di bèrdat ta unu interkultural. Tur pueblo, tur nashon, tur lenga i tur i tur pueblo. E multitut interkultural aki ta konsistí di tur esnan ku ta mantené nan mes fiel na Dios atraves di generashonnan i Dios a garantisá nan un lugá den su presensia. E nòmber samaritano originalmente ta identifiká e israelitanan dje reino di e parti nòrt, esta di Israel. Despues, e nòmber samaritano a keda identifiká komo meskla di un rasa ku la nase entre e remanentenan hudiu koutivo di Israel i e otro koutivonan estranhero ku tabata biba na Asiria. Despues ku Asiria a tuma e rei norte, Israel, den koutiverio. Esei ta di akuerdo ku Segundo Reinan kapítulo 17. E hudiunan a konsiderá e rasa meskla aki impuro, kende nan tabata adorá tantu e Dios berdadero di Israel, pero nan tabata adorá diosnan pagano tambe. I den e dianan di Hesus, e relashon entre e hudiunan i e samaritanonan tabata hopi tenso, di akuerdo ku Lukas kapítulo 9 ku 10 I tambe den Juan capítulo 8 versículo 48 ta bisa nos asina, cu e enemistad tabata asina grandi cu hudiunan mester a biaha, esunnan cu mester a biaha entre Galilea i Judea no tabata kier a pasa dor di Samaria. Pero nos Señor Salbador Jesucristo si pa e si tabata necesario pa e pasa dor di Samaria. Algun motibu ku mi lo duna, e tabata hasi e kaminda mas kòrtiku. Hesus no tabata tin prehuisio kontra e samaritanonan, asta el a yega di reprendé dos di su disípulonan ku ta Santiago i Juan pa nan hostilidat pa ku e samaritanonan. E otro motibu ku Hesus mester a pasa dor di Samaria tabata ku Hesus kier a kibra e bareranan ku e israelitanan a lanta i asina penetrá den e kampo pa kombershon di e samaritanonan. Anto e ehemplo klave ku nos tin den Beibel di esei ta e muhé samaritano na e pos ku Dios a papia kuné tokante di awa puro i fresku pa satisfasé su set spiritual pa semper. E mensahe ei na e pos di Jakòb, di akuerdo ku Juan kapítulo 4, 4 te ku 30, ora Dios a duna e muhé e awa puro i fresk ei, e a hasi su alma bira un medio pa alkansá otronan i trese nan na e Salbador. Esaki tambe ora Dios a prediká ku e muhé habri kaminda den Samaria, el a habri kaminda tambe pa Felipe por a prediká e Reino di Dios i boutisá hopi otro samaritanonan tambe, di akuerdo ku Echonan kapítulo 8, versíkulonan 5 te ku 12. Otro motibu ta ku pa motibu di otro siudatnan. ku tambe e evangelio mester a wòrdu anunsiá, pasobra ta esaki ta e motibu ku e Tata a manda e Yu na mundu. Esaki di akuerdo ku Lukas kapítulo kuater versíkulo 43. I por último, tabata nesesario pa Hesus bai Herúsalèm, atraves di Samaria el a pasa yega Herúsalèm, pa e por a padesé, pa el a muri i a resusitá riba e di tres dia di akuerdo ku Mateo kapítulo dieseis versíkulo 21. Tabata nesesario pa Hesus hasi e obranan di su Tata ku a mand'é, di akuerdo ku Juan nuebe versíkulo kuater. Anto ku otro palabra nos por bisa tabata nesesario pa Hesus hasi e boluntat di Dios. Apesar, nos ta bai awor e nos siguiente parti di e resumen ta toka e senturion. Apesar ku e senturion a sinti su mes indigno pa Hesus drenta su kas, tòg e fe ku e tatin den e poder di Hesus no a permití ku ningun barera ni kultural ni polítiko por a impidié di aserká Hesus pidi sanashon pa su siervo. Esaki tambe ta konta pa nos, ku nos tampoko no so mester permití ningun barera impidí nos di aserká Hesus. E senturion aki tabata un proselito, es desir, e tabata kere den e berdadero Dios i den e preseptonan di fe hudiu. Su notable fe a hasié muchu mas digno den bista di Hesus ku kualker otro kompañero di Hesukristu, es desir, kualke otro hudiu. E fe ekstraordinario dje komandante romano aki a but'é konsiderá ku e órden di Hesus pa motibu di un solo palabra lo tabata sufisiente pa kura su siervo for di un distansia. E senturion tabata sa ku Hesus ta representá e outoridat i poder di shelu, esaki tabata mustra e alkanse di e poder pa medio dje fe ku e senturion tabata tin den Kristu Hesus. Ademas, e senturion aki tabata tin un gran amor pa e pueblo hudiu. Meskos tambe ku Kornelio, un otro deboto ku tambe tabata teme Dios, di akuerdo ku Hechosnan kapítulo dies. E fe dje senturion aki tabata mas grandi ku kualkier otro fe ku Hesus a yega di enkontrá den e pueblo hudiu. Sa ke Mateo ocho dies ta bisa nos esei. Anto e lès ku nos por saka ta ku tur hende mester rekonosé su nesesidatnan spiritual ku lo wòrdu menshoná den e Sermon Riba e Seru dor di Hesus di akuerdo ku Mateo kapítulo sinku versíkulonan tres te ku seis. E mester rekonosé su nesesidat spiritual pa e por risibí pordon i aseptashon di Dios. Hesus ta afirmá ku hopi di esnan ku histórikamente no tabata forma parti dje pueblo di Dios lo ta inkluí den e pueblo, i hopi di esnan ku tabata kere ku nan lo ta parti dje pueblo di Dios lo ta ekskluí. Esaki di akuerdo ku Mateo kapítulo 21, versíkulo 43. Nos poñ'é tambe den Lukas 13, versíkulo 28. Solamente e buki di Mateo a buta énfasis riba e resúmen breve dje sinturion, pero a buta hopi mas énfasis riba e kontesta ku Hesus a duna. Anto miéntras ku e buki di Lukas ta duna muchu mas informashon riba e akshonnan dje senturion. Loke ku a pasa riba e seru deskonosí na Galilea, Hesus a reafirmá e lei divino i a splika ampliamente i detayadamente e berdadero sentido di lei, i a apliká su preseptonan na e problemanan dje bida diario. Hesus a papia dje naturalesa di su Reino riba e seru di di e seru e sermon riba den e sermon riba e seru. El a papia dje naturalesa dje Reino di Dios. El a refutá e ideanan falsu tokante Reino dje Mesias. Anto esun ku e dirigentenan hudiu a inkulká den e mente di e pueblo. Hesus a eksponé. e gran diferensia entre e berdadero karakter di kristianismo i esun di hudaismo. Hesus ta kuminsá ku su Sermon Riba e Seru deklarando ken ta esnan bienaventurá, ku otro palabra, ken ta esunnan ku ta un ku ta gosa di un berdadero felisidat. Anto e felisidat aki ta un deseo supremo di tur kurason humano. Anto Hesus ta mustra kon e felisidat aki por wòrdu restourá pa medio di obedensia ku la ser pèrdí den Edén. Oke, e felisidat aki, fe den Edén el a wòrdu pèrdí pa motibu di desobedensia di nos mayornan, promé mayornan. Es desir, esnan ku skohe pa e kaminda smal i drenta den e porta smal di akuerdo ku Mateo shete, versíkulonan diestres ku dieskuater, eseinan ta esunnan ku lo enkontrá e berdadero felisidat i nan lo haña pas i goso divino den nan interior, asina nan por ta kapas pa warda nan kurason i nan pensamentunan. Esei ta di akuerdo ku Filipensenan kapítulo kuater, versíkulo shete. Hesus a papia tambe tokante di e privilegionan i e responsabilidatnan di e siudadanonan dje Reino di selo komo representante di su prinsipionan. Ku otro palabra, pa nan ta salu di tera i asina nan por preservá tur esnan ku nan aserká i nan lo ta e lus di mundu pa lusa riba nan. Di esaki di akuerdo ku Mateo sinku versíkulonan diestres ku dieskuater. Anto Hesus tambe papia pa pa e manera ku nos tin ku warda e lei, pasobra el a bisa, el a sigurá nos ku e no a bin pa abolí lei, sino pa kumpli ku e lei. Versíkulo diesshete ta bisa nos esei. I ademas Hesus a siña nos riba pa medio di e Sermon Riba e Seru e norma di kondukta dje Reino di Shelu. ku ta hiba na transformashon i perfekshon di nos karakter. Mateo sinku, nos por esé versíkulonan diesinku te ku 48. Pa e motibu di e fe ekstraordinario di un otro, e biaha di un muhé kananeo, Hesus a kura su yu muhé. I yudando e muhé kananeo akí den su aflikshon, Hesus a duna un representashon bibu dje lekshon ku e kier a duna na su disipelnan. Apesar ku Hesus no tabata ministrá abiertamente pa e hendenan di Sirofenisia, di akuerdo ku Marko shete bintikuater, Sirofenisia ta otro palabra pa kananeo, Hesus en realidat tabata realisando su ministerio na fabor dje hudiunan di Palestina, ku ta wòrdu konsiderá e karnénan pèrdí di e kas di Israel, di akuerdo ku Mateo kapítulo diesinku versíkulo bintikuater. Apesar di tur esei, tòg Hesus no por a apstené su mes di relashoná su mes ku esnan ku no ta hudiu. Hesus no por a aseptá ku e bareranan ku e hudiunan lanta pa medio di enemistat ku el a pone entre e hudiunan i resto di mundu. Hesus no por a aseptá e kos ei. Anto, esei ta e motibu tambe ku el a, ku ora e muhé kananeo a aserk'é i a presentá su petishon pa Hesus tene miserikòrdia di dje, pasobra su yu muhé ta kruelmente poseí pa demoño. Anto tabata un muestra di fe ekstraordinario ora e manera ku e muhé a postra su mes dilanti Hesus. Hesus sanando su yu muhé a risibí e representante di e rasa despresiá pa e israelitanan, esaki tambe tabata un muhé samaritano, no? Ke benti, Hesus a risibié komo si fuera El a risibí su propio hendenan di Israel. Hesus kier a siña su disipelnan ku nan tambe mester konsiderá tur hende igual dilanti Dios i aseptá nan komo yunan di Dios sin hasi distinshon di rasa òf di posishon sosial, di akuerdo ku Echosnan kapítulo dies versíkulonan 35. Igualmente nos por bisa. ku ta pa motibu aki Hesus a libra e otro hòmbernan ku tambe tabata poseé pa demoño. Pasobra Hesus no ta hasi distinshon di persona. E e e hòmbernan ku ta poseé pa un legion di demoño, di akuerdo ku Mateo kapítulo ocho versíkulonan binti ocho te ku 34. E kurason, e bisa mihor bisa e sanashon, kurashon, di e djes leprosonan tabata dependé si nan lo a aktua ku fe. Ok, nan no a wòrdu saná miéntras nan tabata permanesé den presensia di Hesus, sino ora nan prosedé i kuminsá kumpli ku e instrukshonnan di e Maestro Hesus. Ora nan a apartá di Hesus, ainda nan tabata leproso. Anto si nan lo a warda un evidensia visibel ku nan a ser kurá promé ku nan sali bai Herusalèm, kaminda nan lo mester a wòrdu deklará limpi dor di un saserdote, di akuerdo ku e Levítikonan kapítulo 14 versíkulo dios, dos. Esei tabata evidentemente ku e sanashon nunka lo por a okurí si nan a hasi asina. P'esei tabata nesesario pa nan aktua ku fe Komo si fuera nan ya a ser kurá kaba promé ku e sanashon tuma lugá. Pero e otro nuebenan posiblemente a kere ku nan no ta yunan di ku nan komo ku nan ta yunan di Abraham, nan meresé ser kurá. Pero e samaritano sí kisas a konsiderá ku e no meresé e bendishon di salú ku e a risibí tan repentinamente i inesperadamente. E samaritano aki sí a apresiá e don ku shelu a konsed'é. Esnan ku a lubidá di gradisí Dios pa e bendishonnan ku nan a risibí i no a apresiá Berdaderamente loke Dios a hasi pa nan ta kore peliger di lubid'é por kompleto. Es desir, nos tambe, si nos lubidá di gradisí Dios pa tur lokual ku e ta hasi pa nos, nos tambe ta kore peliger ku nos ta lubidá Dios por kompleto. Romanonan unu, versíkulonan 21 ku 22 ta bisa nos esei. Esun ku no yega na Señor ku fe, tampoko no mester spera ku e lo risibí kualker kos di Señor. Esaki di akuerdo ku Hebreonan kapítulo 11 versíkulo 6, Santiago 1 versíkulo 5 te ku 8 tambe ta bisa nos esei. Marko 11 versíkulo 22 te ku 26 mesun kos ta bisa nos esei. Obedensia ta manifestá ku tin fe. Pasobra fe sin obra ta morto, di akuerdo ku Santiago kapítulo 2 versíkulonan 17 te ku 20. Esun ku tin un fe genuino lo biba di akuerdo ku tur e mandatonan di Dios. Pero sin fe ta imposibel i inútil pa obedesé. Fe i obedensia ta komplementá otro. Esun ku no por eksistí sin e otro, di akuerdo ku Santiago 2 versíkulo 17. E lekshon ku nos ta saka pues for di e dies leprosonan, esei ta mester despertá den kada kurason e mas ardiente deseo di kambia e aktitut eksistente di ingratitut pa un otro di alabansa i gradisimentu na e promé i e gran Dador di tur e bendishonnan ku nos ta risibí. Nos ta terminá ku e griegonan. Kada di e griegonan nèt algun dia promé ku e krusifikashon di Hesus a duna Hesus kurashi na e konsumashon di su fe, e konsumashon di su obra redentor. Ora Hesus a tende e ferviente peticion dje griegonan cu nan kier mir'é, esaki no solamente a zona como un eco di clamor di un mundu hambriento, pero su cara a ser iluminá i el a bisa, A yega e ora cu e Yu di hende mester wordu glorificá. Den e peticion dje griegonan. Hesus a mira un prenda dje resultadonan di su gran sakrifisio ku el a hasi. Esta, e griegonan aki ta hendenan ku ta representá tur e yunan di Dios for di tur nashon, tribu, pueblo i lenga di henter mundu ku no ta pertenesé na e pueblo di Dios. E ta sigui bisa nos, I Dios ku mester hala nan na e Salbador. Pues, Kristu i su disípulonan lo haña un mundu kla pa risibí e evangelio eterno. T'esei ta e lekshon di nos siman aki, ku bon Dios por bendishoná nos i ku e Spiritu di Dios por keda iluminá nos te ku un proto proto aviso. Te otro siman ku Dios ke.